Jadymy! Witejcie, witejcie, witōm wszyskich, witōm wŏs w samym środku dugigo weekendu, w sobota. Witōm wŏs w wielkim tydniowym finale, w podsumowaniu listy szlagierōw po ślōnsku z cołkigo tydnia. No to zaczynōmy, ale ôczywiście tradycyjnie zaczynōmy ôd kōnkursu. Co zrobić, żeby brać udział w kōnkursie? No, styknie wysłać SMS-a. Numer znŏcie: 724 80. W treści sie wpisuje szlagier, kropka i pozdrowiynia, kere chcecie do nŏs wysłać. Jury wybiyrŏ trzi nojfajniejsze pozdrowiynia i trzi ôsoby dostŏwajōm płyty. A sōm to fajne płyty szlagierowe. No to sztartujymy. Wysyłejcie SMS-y na numer 724 80. W treści wpisujymy szlagier, kropka i pozdrowiynia, kere chcecie do nŏs przesłać. A my już sztartujymy, ôtwiyrōmy ta bramka SMS-owõ i zaglōndōmy na siōdme miyjsce. Ludzie teraz piszōm roztōmajte rzeczy, roztōmajte rzeczy terŏzki śpiywajōm, ale że ciekawie, żŏdyn niy zaprzeczy, to nawet nojwiynksi srōmota z tym majōm. Nojprędzyj ô miłości jeszcze sie coś udŏ, trocha ô przirodzie, ô śpiywie słowiczym, czasym zachōd słōńca abo insze cudo, a golce to nawet śpiywajōm ô niczym. A jo, proszę pani, mōm tu prima zorta. Tekst taki ekstra, coś jakby egzorta. To jeszcze żŏdyn niy śpiywoł, Jerōnie, ô tym, co tu tyczy, ô mikrofōnie. Stoi chop postawny, za nim wielkŏ scyna, na nij muzykanty abo dekoracja, czasym reflektory, ale jak je cima, poszły zapowiedzi, zaczynŏ sie akcja. I teraz tyn gościu stoi choby wryty i choby mioł talynt niy wiadōmo jaki, i choby z pieśniczkōm bōł już durch ôbryty, to bez mikrofōnu niy podskoczy taki. Bo jo, proszę pani, chciołech prima zorta coś pani zaśpiewać, coś jakby egzorta. No, że nojważniejsze terŏzki, Jerōnie, to je, żeby zawsze stoć przi mikrofōnie. Pani sie tak dziwŏ, dobrze pani jarzy, z czym sie tyn mikrofōn paniczce kojarzy. Dobrze pani myśli, bo ôn je łōncznikiym miyndzy mnōm i paniōm, no i tym głośnikiym. Teraz bez tyn łōncznik chciołech prima zorta coś pani oświadczyć, coś jakby egzorta, że mi sie podobŏ stoć tukej, Jerōnie, dokładnie przed paniōm i przi mikrofōnie. Bo jak tu już przi tym mikrofōnie stoja, to sie teraz pani richtig już niy boja. No i chyba teraz to bych niy bōł sobōm, jakbych niy powiedzioł, że ci sie podobōm. Piosynka sie kōńczy, mikrofōn ôstawia i sie bez niego do pani przistawia. Niych pani niy robi miny tak niewinnyj, na kożdym wystympie śpiywōm tak do innyj. To je taki synek, taki prima zorta. Działōm na kobiyty jak nojsłodszŏ dorta. Taki ôdlotowy, rytmiczny i zdrowy. Synek atrakcyjny, Polok hip-hopowy. Polok hip-hopowy. Polok hip-hopowy. Miyjsce siōdme za nami, no to zaglōndōmy na miyjsce szōste. Jesteś moim aniołem, jesteś moim marzeniem, wszystkim, czego pragnąłem, chcę zawsze z tobą być. Jesteś moim aniołem, jesteś moim natchnieniem. Dzięki tobie zacząłem tak naprawdę żyć. wiem jak, świat się zmienił z dnia na dzień. Znów życie ma kolor tęczy, smak i sens. Nagle nie wiadomo skąd stuk, puk w serca drzwi. Miłość wpadła niczym grom, los dał ciebie mi. Jesteś moim aniołem, jesteś moim marzeniem, wszystkim, czego pragnąłem. Chcę zawsze z tobą być. Jesteś moim aniołem, jesteś moim natchnieniem. Dzięki tobie zacząłem tak naprawdę żyć. Tak, kocham cię, płyną nam cudowne dni. Tak dobrze jest, nie chce nikt uwierzyć mi. Nie za często zdarza się, by ktoś szczęście miał, ale to spotkało mnie, bo los ciebie dał. Jesteś moim aniołem, jesteś moim marzeniem, wszystkim, czego pragnąłem. Chcę zawsze z tobą być. Jesteś moim aniołem, jesteś moim natchnieniem. Dzięki tobie zacząłem tak naprawdę żyć. Sam nie wiem jak, świat się zmienił z dnia na dzień. Znów życie ma kolor tęczy, smak i sens. Nagle nie wiadomo skąd stuk, puk w serca drzwi. Miłość padła niczym grom, los dał ciebie mi. Jesteś moim aniołem, jesteś moim marzeniem, wszystkim, czego pragnąłem. Chcę zawsze z tobą być. Jesteś moim aniołem, jesteś moim natchnieniem. Dzięki tobie zacząłem tak naprawdę żyć. Jesteś moim aniołem. I lecymy oczko wyżyj, szukōmy miejsca piōntego, już bydzie te miejsce piōnte przed wami, a tam siedzi kto? Zarozki sie przekōnocie. Rano budzi mnie, nowy wstaje dzień i nadzieja wciąż woła do mnie: chodź. Nie oglądam się na wczorajsze chwile, to było już, teraz wiem. Szkoda czasu, szkoda łez. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Choć wspomnienia złe doganiają mnie, stare zdjęcia już pokrył szary kurz. Nie oglądam się na wczorajsze chwile, to było już, teraz wiem. Szkoda czasu, szkoda łez. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. No i zbliżymy sie do podium, roztōmili, zaglōndōmy na miejsce czwōrte. Robi sie gorko. Jadymy. Spójrz, na niebie milion gwiazd, które wskażą naszą drogę. Przypomną dziecięcy gwar, duszę ukoją do snu. Gdzieś tam, wysoko na niebie, odnajdziesz życia sens. Zatrzymaj się, odpocznij w potrzebie. Z radością witaj nowy dzień. Czy jesteś tam? Ja wołam cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc, bądź mym ukojeniem i spokojem. Zapomnij o troskach i zmartwieniach. Z uśmiechem zacznij żyć. Odrzucaj wszystkie złe wspomnienia. O miłości zacznij śnić. Czy jesteś tam? Ja wołam cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc, bądź mym ukojeniem i spokojem. Czy jesteś tam? Czy jesteś tam? Ja wołam cię. Ja wołam cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc, bądź mym ukojeniem i spokojem. Bądź mym ukojeniem i spokojem. No i terozki richtig fajnie, podium, czyli finałowe starcie, finałowo trójka. Zarozki ôbejrzymy, kto tyż siedzi na miejscu trzecim. Uwaga, uwaga, już go puszczōmy. No i grōmy. Jedni lubiōm wspinaczki, drudzy szanty i flaczki, jeszcze inni na piochu sie smażōm. Sōm tyż tacy, co nocōm pijōm drinki i chocōm cało noc, aż do rana sie bawiōm. A jŏ biera galotki, mycka, bryle, trykotki i kierunek na Rodos wybierōm. Mōm tam lauba wygody i przecudny urody, hamak, basyn i grządki z jarzynōm. Nic mi wiyncyj niy trzeba, całe lato tam siedza, bo jŏ kochōm ôgrōdek działkowy. A jŏ kochōm bikini, super kiecki, te mini modne plaże i gorōnce morze. Przaja sie tak wygrzywać, moga nawet popływać, a na wieczōr pić drinki, flirtować. Ale fater mōj słodki, jak co roku, galotki i kierunek na Rodos wybiero. Jak co roku, galotki, mycka, bryle, trykotki, rożyn, piwko i w kōłko tak śpiywo. A jŏ biera galotki, mycka, bryle, trykotki i kierunek na Rodos wybierōm. Mōm tam lauba wygody i przecudny urody, hamak, basyn i grządki z jarzynōm. Nic mi wiyncyj niy trzeba, całe lato tam siedza, bo jŏ kochōm ôgrōdek działkowy. A jŏ biera galotki, mycka, bryle, trykotki i kierunek na Rodos wybierōm. Mōm tam lauba wygody i przecudny urody, hamak, basyn i grządki z jarzynōm. Nic mi wiyncyj niy trzeba, całe lato tam siedza, bo jŏ kochōm ôgrōdek działkowy. No i roztōmili, sōm my na podium. To tak wszysko zowdy wyglōndo, że wiycie, jak pieśniczka mo dwa choćby głosy wiyncyj, choćby jedyn głos wiyncyj, to zawsze je wyżyj. A jak niy, no to je niżyj. Wszysko zależy ôd wŏs, wszysko zależy ôd waszych SMS-ōw, tōż wy głosujcie, sztyjc głosujcie na wasze ulubiōne szlagiery. Numer znocie: 724 80, w treści sie wpisuje szlagier, kropka i numer teledysku, na kery głosujecie. Głosować mogecie sztyjc, 7 dni w tydniu, 24 godziny na doba, jak fto chce. A terŏzki ôbejrzymy, co to te wasze głosy zdecydowały. Na miejscu drugim je fto? Zarŏzki ôbejrzycie. rozświetlŏ kożdŏ chwila dnia. Nojwiynkszŏ radość to uśmiech dzieci, cieszy rodzicōw, no i dziadkōw pokrzepi. Kochane dzieci, niych zdrowie, bo do nas przijadōm. No i już my sōm blisko finałowego miejsca piyrszego. Nojważniyjsze miejsce zdobyło nojwiyncyj waszych głosōw. Już go puszczōmy, już zaglōndōmy, ale jeszcze na chwila przerwa, bo wōm chca przipōmnieć, że jakby fto chcioł kupować płyty, to niych dzwōni do nos, numer mocie na naszyj strōnie internetowyj, a jak niy chcecie dzwōnić, to przijedźcie do szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelno 5. Numer telefōnu tyż je dostympny: 789 099 111, 789 099 111. Mogecie dzwōnić i zamawiać, listōnŏrz wōm płyta prziniesie pod dźwiyrze. No a terozki już pod waszymi dźwiyrzami czai sie miejsce piyrsze. Zaglōndōmy. Wracamy z roboty do domu ciepłego. Czekajcie, dziewczyny, czekajcie, kobiety, na swego miłego. Zaświećcie się słońca pod ziemią, na ziemi. Gdy nasi wracają, gdy nasi wracają od pracy zmęczeni. Świeć się, świeć, lampo, świeć, poprzez mgłę, poprzez dym. Każda z was czeka nas w oknie swym. I podłogi już lśnią, i odświętny jest dom. Tyle słońca, miłości jest w nim. W niedzielę, w niedzielę pójdziemy parami spojrzeć na świat, widzieć, jak ptak lecieć obłokami. Świeć się, świeć, lampo, świeć, poprzez mgłę, poprzez dym. Każda z was czeka nas w oknie swym. I podłogi już lśnią, i odświętny jest dom. Tyle słońca, miłości jest w nim. Ja spojrzę na ciebie, ty na mnie popatrzysz. Nikt większej miłości, większej wierności w świecie nie zobaczy. Nikt większej miłości, większej wierności na świecie nie zobaczy. No i tak wyglōndŏ te nasze podsumowanie, tak żeście głosowali. To sie ôczywiście w prziszłym tydniu wszysko może zmiynić, bo to wszysko zależy ôd waszych głosōw, ôd waszych SMS-ōw, to je takŏ zabawa. Jutro widzymy sie w Szlagierach i Wicach. Pamiyntejcie, bydźcie z nami, no bo rychtyk bydzie fajnie, a w pōniedziałek zaś aż do piōntku szlagiery, lista szlagierōw po ślōnsku, propozycje, a w sobota za tydziyń zaś kōnkurs, zaś podsumowanie. Tōż sztyjc bydzie fajnie. Trzimejcie sie, do zobaczynia. Liczã na to, że sie bydymy widzieć wszyscy w zdrowiu. Trzimejcie sie, pyrsk. Jadymy!